Nos ta grupo di horeca ku a keda 100% sin entrada. Esei ta na maart, ke men e momento ei tabatin hopi insertidumbre, bo no sa kiko ta bai pasa. Te despues nos a bin haña sa ku lo bin ayudo, pero e ayudo ei, lokual ami a menshoná, a bisa vários biaha, esei no ta yega. Anyway, nos a haña ayudo di FASA, e FASA bai basta bruhá tambe. So tin hende ku a registrá i no a kome in aanmerking, tin hende ku no a kontestá, bo ta yama, no ta kontestá, ke men úniko kos nos a purba di tende, keda insistí, no give up, keda insistí. So eenmaal bo tin derecho pa hañ'é, no neng'é. Nos a kere insistí i ora tur mayoria hende a kuminsá hañ'é, pero ainda tin un par ku falta, nan no a haña, ke nan a hasi fout ku nan e no a haña aprel, pero el a haña mei. Pero ora bo tin ku yama bèk insistí, tende mi falta esei. Ke men pasobra ta tres pago bo tin ku haña, ke men bo tin ku wak pa e tres pagonan ei drenta. Awoki yüni ku ni e di tres pago no a drenta, bo ta haña kompanianan a kuminsá pone ku mester paga awa, koriente, etcetera, etcetera. I awoki tambe e frontera ta bai habri. Nos a purba pa tur hende kuminsá yena e preguntanan di healthy and happiness, pero nos mes a kuminsá a informá nos koleganan, e plastic glass no ta un must. Pasobra no ta tur outo tin e double compressor. E tin vannan ku tin ele, anan si por pone, pasobra e compressor dilanti ta pa nan, e patras ta pa pasahero, ke men e ora bo no tin e sirkulashon di e virus den e outo bèk, ke men e ta keda wantá den un area. E otro sedannan, SUV-nan, ta nos ta rekomendá pa nan kore ku sin airco. Purba pone plastic of whatever riba bo sientonan, pero mester ta algo ku pasobra mayoria lugá nos ta para den solo i e plastic ei ora e keinta e ta kima bo, bo por asta haña blar di dje, dus mester wak ki tipo di material ku bo ta usa. Pa limpia den outo, paper towels, no usa paña. Paña bo ta pas'é, si un hende a subi, bo a pas'é, e tin e virus den dje, bo ta bolbe pas'é despues, bo ta bolbe spray e virus den outo. Ke men paper towels ku bo ta kohe us'é, tira afó. Sanitizer, a nos sa kaba ku e sanitizer nos no ta infektá. Ke men no pone sanitizer den outo pa e hendenan usa. Abo ta tene sanitizer den bo man. Bo ta baha, bo ta sanitize e hendenan nan man, nan ta usa paper towel, tira towel afó i nan ta subi outo. Abo ta keda control di e sanitizer. No pone e sanitizer den man di otro hende. Esnan ku ta subi den outo, segun mi Romero a anunsiá ku den transporte públiko mester usa mask. Dus esei mi ta kere mester pone e turistanan na altura ku esei ta un must pa no bin discussion ku bo ta invade my privacy, etcetera, etcetera. Dus esei mester ta duidelijk na airport o promé ku nan subi taxi. Den e liña promé ku nan subi, ku nan mester tin nan mask on.